Belai hambai ruo sini media rakno tini asomsa press meet hai nong media na ring kokma saman ka obona karan joto nork ni media tene pirjak kok kabang ma jaga khnalai chung tonglai kha hotat khayai Mia 28 tarik tina 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Govinda Holo BJP rok ni meeting tongmani o meeting pai mani ya golo khumolo ngam chayo 5টা he ke 6টা obo hai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai Mandai Takarjola tai obo hai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiai asomsa khumolo phayai petrol bumrakha silai kokha tai tong kosong tongnai rok ni auto bike ani jema mana sobai sukrubai sogoi kalang thangka tai borok tipra mothani sojak talarajak khajuri mura o jaga o chini tipra mothani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lukhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaika abono chini police rok thangai bisingo manai rok khampana asuk beba khamai malia bonno khailega bathar laika tai abo simiya Shantinagar heka athrakat aro chini tipramotha lamagana tipramothan party office lamagana tongmani abono bo sakawo petrol lukhlai sogoi kalang thaka abono haina hai nogana tongma bagai local borok bathal laika police rok buthangai bathal laika obon bagai cheng police rok no dadopur PS no belai ke hambai boro tai chudu abo simiya kwbangma tong kosong tongnai rok bujak tokjak sikri sakrok kiri korok wngmani bagai dusi rok no je kono mohte arrest khayangkai obo hai cheng jara je tong kosong tongnai rok ba cheng shanti priyo borok cheng om hai ke dera korok klai tongmano mathaknani bagai khna cheng khumulong amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15ta bisi tai Khairpur Block ni andaro ADC village 4টা abono tine cheng 19ta bisi tine cheng khna 12 ঘন্টা ni bon saklai rekha obo chini tipramothani high command borok ni nirdeshona cheng obo khlaio boni bagai cheng khna sudu road block chimiya picketing tongnai cheng thana bo gerau khainai dusi rok no jasa khibana obo hai jara somaj durhi somaj ni samung khai tong samung haimya khlai tongnai haike tong kosong samungo kebengnai rok no borok no chinit to khlaiai police rok judi abono judi kono action naimiya public ni phan sahojogita nango hongkai borok no cheng local hisabai cheng jot no borok no phan roi cheng borok no rutugoi ti khlai lainai boni bagane cheng kora podakhyap naoina omo hai tong kosong deramani bagane cheng salchani bagai 12 ঘন্টা ni bagai tipramotha cheng local khumulung amchani joto borok khumulung town committee ni borok no cheng o jaga 12 ঘন্টা bonda gorka boni bagai ang je area o bon tongnai boni village ni bumung sanai Champabari Champanagar Rasa Dasrat Nagar Bikram Molcham Purbo Belbari Shantinagar Purbo Janmojoy Nagar Radapur South Radapur Bubagra Tayong Yango Khairpur tongo sini Radha Mohanpur Poshim Radha Mohanpur Dupsara Borduman Thakur tai yango jirainare khola o jeta khobjak taban hangkai poshim jiraina khola purbo jiraina khola saidra village obo haike 19ta village no teine chini khana
12 घंटा ni bon da goja boni bagai chino bon ni fataro जों नाहारजाका chini ambulance kaili gari dud gari baharak phol gari tai kuthini gari rak tongkhangkai जों borokno bon ni avatar baireo जों borokno yakari nai borokno bagai जों kuno disturb khlaya borokno जों kesang khlaina जों borokno yakari hanai oboni bagai ang koinai o amjani job to borok समाजनि शिक्षित borok nongni thiribang nakar mung sanaina khana जों बाध्यतामूलक o khumulung area tongnai rok job to borok ni tong kesang tongnani bagai haike osoi osoi apod bipod binemano ta klaiting reina yak jur khai salchani जों 12 घंटा ni bonda uthana job to no khamaiawai o jagare support khainani bagai ang koya sekna abo job to ni khana hongni 6ta ni simi sarik 6ta jara job to no phaiman jana ni bagai job to no kobagai जों oboni tui norok ni media ni madhyame जों janogo seknang sedang job na hambai जों to main khlai chini je target thingga जों picketing tongnai chini dosram brisha tongnai yango chini musulman boss deha ke chini jiraina khola aro tongnai tai जों champonagar ni hingkai chini bridge champonagar bridge tongmani a jaga ni tongnai o bhaikene जों o amchayo job to sarkar ni office tongmani borokno जों tinini saklai ro o jaga जों borokno kebono जों khulok riya sarkar ni office school college jesapone tongtong aborokno जों koyo bondo khlainani bagai o jaga kono bipod ajiawai area ni shantini haike area o tong kesang tongnan bagai job to abno support kai dingnai जों khanani bo sekna kobogo yang champonagar ni जों yango jompui route jeta phaimani rasa dosra nagar adc village ni under ni aing baire main route thaya जों yang jeta adc area jeta khobjak mane obnotini जों bon saklai